Pamiarsa, sasampun ngamargiang upacara ngulapin ka segara nganggén don bingin miwah ngajum, keluarga ageng Puri Teka Kori raris ngamargiang upacara murwa daksina. Upacara puniki pinaka adan ring pamargin puncak karya Atma Wedana, sang sané séda Ratu Biang I Gusti Ayu Suwitri Wedastara Suyasa, Ibun Sri I Gusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendra Data Wedastera Putra Suyasa tiga. Upacara murwa daksina kamargiang ring Jero Anyar Mahendra Data, Dalem Teka Kori, Penyaringan, Jembrana. Upacara Atma Wedana pinaka upacara yadnya sané matetujon antuk nyuciang Sang Atma Pitara sasampun ngamargiang upacara ngaben. Malarapan pamargin upacara Atma Wedana puniki, Sang Atma sida malinggih ring sangga kemulan utawi pamrajan wiadin pura kawitan. Nemoning rahina Sukra Wage Wayang tanggal 15 November 2019, keluarga ageng Puri Teka Kori ngamargiang upacara murwa daksina, sané pinaka puncak karya Atma Wedana saking swargi Ratu Biang I Gusti Ayu Suwitri Wedastera Suyasa, Ibun I Gusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendra Data Wedastera Putra Suyasa tiga, sané sapisanan pinaka Senator DPD RI Utusan Bali. Upacara murwa daksina kadagingin sesolahan wayang Sudamala antuk ngaryanin tirta panglukatan olih dalang pinaka sarana panyucian ring pamargin karya Atma Wedana sané pinaka edan upacara pitra yadnya. Upacara taler kalanturang antuk ngamargiang ngaskara, ngeseng miwah nganyut ka segara. Upacara kapuput olih Ida Pedanda Kusara Putra Kemenuh saking Griya Kusara, Banjar Taman, Désa Batu Agung, Jembrana. Kauningin Sang Palatra Ratu Biang I Gusti Ayu Suwitri Suyasa, séda ring tanggal 7 Juli 2019, ring Rumah Sakit Sanglah taler sampun naenin ngamargiang upacara pangabénan ring tanggal 10 Juli 2019. Sang Palatra pinaka rabin saking tokoh PNI Bali, Sang Palatra Sri Wedastera Suyasa, sané sapisanan pinaka founder World Hindu Federation, pangrajeg organisasi Ksatria Dalem Arya Tega Kori ring Nusantara, miwah tokoh Parisada Hindu Dharma ring era Bung Karno. I Gusti Ngurah Arya Wedakarna, pinaka okan Sang Palatra maosang, duaning sampun ngamargiang undagan utama, upacara Atma Wedana kamargiang pinih sederhana. Paiketanipun taler ngaturang panyuksmaning manah majeng para semeton, keluarga dadia, krama désa miwah masyarakat Jembrana, sané sampun ledang ngwantu salami awuku ring sajeroning pamargin upacara Atma Wedana inucap. Acara ini kami selenggarakan walaupun sifatnya mautama, tetapi secara upakara sangat sederhana. Jadi kita ingin melaksanakan amanat dari leluhur bahwa upacara diselenggarakan dengan sesederhana mungkin, tapi tidak mengurangi makna. Yang penting keluarga rukun, yang penting keluarga guyub, dan yang paling pasti mudah-mudahan bisa juga memberikan teladan lah pada masyarakat, terutama pada generasi berikutnya seperti itu. Ya, jadi yang penting esensinya sudah dilaksanakan. Terima kasih atas semua doa dan restunya. Pinaka dudonan pamargin karya Atma Wedana puniki kapuputang antuk ngamargiang upacara majar-ajar ka Pura Gua Lawah, besakih taler ring Mrajan Nararya Dalem Menculuk Tega Kori, sané magenah ring Penyaringan, Jembrana, raris kasineb antuk ngamargiang piodalan jelih, nemoning rahina Buda Kliwon Sinta ring tanggal 11 Désémber sané jagi rauh. Indra miwah Dewa Krisna, Bali.